Hate de pêxemberî got ya Resulullah min divê ez cîhadê digel te bikem bo Xwedê we bo roja qiyametê qiyameta min. Qale aleyhi salatu vesselam weyheke eheyyetun ummuke yani neman wek dibêje axaftina weyheke bo bo wê çendê têtin yani bo teweccuê yani her dayika te sax e qalet qale qultu ne'em min got belê ya Resulullah qale irci' febirraha Here qedrê wê bigire. Ve fî axerîl hedîs, Qale weyheke îlzim ricleha, Here li dev piyê wê, fethemmel cenne. A behişt ya li wê rê, yanî qedirgirtin û rêzgirtin û îhtiram û qedrê dayikê da. Ve leqed ewsallahu teala bi suhbetil walîdeynî bil me'rûf ve în kana kafîreyn. Dayik û bav xwe heger kafir jî bin, Rebbil Alemîn subhanehu ve tealayê gotiye baş be digel wa. Ve în cahedake ala en tuşrike bî ma leyse leke bihi ilmun fela tuti'huma وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Yani xwe heger hatû dayik û bavê te kafir jî bin û bêjne te were kafir jî be çênabe tu xwe ji wa silkeyî, çênabe tu xwe ji wa bienirînî, çênabe tu qedrê wan negirî, vê tu qedrê wan bigirî, vê tu îhtirama wan bigirî, vê tu rêzê bide wa eve dayik û bav in. Xwe heger bêjne te kufrê jî bike. Fela tuti'huma di kufrê de, di me'siyetê de bi guhê wan neke. Lakin bil me'rûf Bi wa diyar ke, bi başî bi wa diyar ke, bi nesîhetê, bi nermiyê, bi rifqê bo dayik û baba diyar ke.